Leej twg paub txij ntawv nyeem ne? Nuav has tas hnub nuav Kheej Xas yuav ua lub rooj khi noj txiv tsawb no, mej noj fawm no. Ub, yog peb moog koom seb os, peb tsis moog seb twg peb puas yeej. Kuv xav mas peb moog seb twg mas peb yuav yeej kawg xwb. Kuv xav mas kuv yog tus swb xwb os. Kuv xav mas kuv yog tus yeej xwb os. Kuv tsis paub li lawm, cia moog seb lauj. Koj tsis yuav maiv cov na. Peb tau. Cov no mas kuv yeej xwb cov no na. Cov me no yog tsis qab li. Cov kuv nyiam ntawd. Txhob maj maj noj mas, twb tsis tau seb twg. Txhob tau maj maj noj mas, maj maj noj. Ib txhia li no, nej cov uas ua sib tw no, yog nej ob leeg peb leeg poj niam, nej ib ntsis yog tus thib ib mas ib ntsis kuv muab tus ntawd coj mus rau tus ntawd na. No lawm, cov no yog ob daim nyiaj, yog leej twg yeej ces tau kiag ib caug nyiaj ntawm no. Yog leej twg swb no mas tsis tau dab tsi li lawm, phooj khoob khoob noj mej tag mus tsev xwb. Yog leej twg yeej mas tau kiag ob daim nyiaj ntawm no lawm. No yog ob daim nyiaj, ib daim 500 li ob daim ib caug lawm. Kev cai lawm, maj noog na, txhob tus maj noj lawm. Kev cai noj li no na. Kuv thaum uas kuv xwm ib mus txog peb mas nej ib txhij noj, ib txhij noj mas yog leej twg noj tag tais mij no thiab, noj tag ob lub txiv tsawb no thiab, ho leej twg tsis ntuav thiab leej twg tseem yog tus uas noj tau huv dua ntais thiab, mas leej twg yog tus thib ib na, leej twg tau tus uas nyob kiag thib ib mas tau kiag ob daim nyiaj no na. Nej puas hnov? Npaj txhij lawm pob? Tau pliag tau maj mas, kam mas kam lub tsis tau tso noj yuav maj noj li. Npaj txhij na. Ib, ob, peb, noj. Noj tiag, noj tiag, noj tiag, noj tiag, tau nyiaj, tau nyiaj, noj tiag. Tau tus ib, tau tus ib. Noj tus tuag na, tsib nas this rau nej noj xwb, yog leej twg noj tsis mas swb kiag na. Noj tus tuag, noj tus tuag. Noj tus tuag na. Ub, yog no yuav yeej, noj tus tuag, noj tus tuag. Yog no noj tsis tau lawm. Yog no noj tsis tau lawm. Noj tiag, noj tiag, nej cov poj niam nej yuav swb tiag. Ib zaug no mas nej yuav swb lawv cov txiv neej xwb ntawd. Peb nej noj tsis yeej mas swb xwb ntawd. Noj tsis tau, yog koj noj tsis tau li. Tau swb xwb lawm, pas tas li los tos, cov tim yuav yeej no ne. Noj tsis tsuag, noj tsis tsuag. Tus pog no yeej thiab tiag lawm, tus no tam no yeej thiab tiag lawm. Tus yawg khav khav txiv puas tab tus yawg tsis tau hauj lwm. Noj tsis tsuag, nej swb lawm. Tsis tau ntuav, tsis ntuav tus swb. Noj tsis tsuag tsis yeej, yuav tau nyiaj tiag tiag. Nyiaj nyob ntawm no, tus yog tus ua ntej mas tus tau khaws. Nyiaj nyob kiag ntawm no, nyob kiag saum ntsab no. Noj txiv tsawb, noj txiv tsawb, noj txiv tsawb thiab. Tsav tsis dawb lawm. Wow! No yeej lawm. Yeej, zoo siab, nyiaj yuav koj li. Nej mas swb tas tas lauj, nej cov na. Los ib caum nyiaj lawm.